Atate ndira Mwana ndira Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 13 Juni chaka cha 2023. Ndi lachiwiri la Mulungu wateni wa Pachaka. Lero mu mpingo wathu mayi wathu Eklesia timakondwerera Antony wa ku Padua oyera. Antony anabadwa mchaka cha 1195 ndipo anamwalira mchaka cha 1231. Iyeyu analandira dzina lakuti Fernando kapena kuti Ferdinand pa ubatizo wake. Koma atalowa chipani cha poyambirira analowa chipani cha Augustine, komano pamene anali kukula anasirira kwambiri moyo wa chipani cha ma Franciscans, Friar Minors, ma Capuchins aja. Nde atalowa chipani chimenechi anasintha dzina kukhala Brother Antony. Potengeranso moyo wa Antony wa ku Egypt amene amakhala moyo obindikira. Zimenezi zinampatsa chidwi kwambiri Antony kuti nayenso moyo wake ukhale obindikira. Ndipo timamva kuti mwa zina Antony oyera anali munthu odziwa kulalika kwambiri. Akutchuka kwambiri ndi moyo wake umene anatsutsa maphunzitso a gulu lija lotchedwa kuti Macathars. Macathars amaphunzitsa kuti everything material is evil. Ndekuti china chilichonse chimene tikuchiona pasi pano chimene sichili mu uzimu chimenecho ndekuti muli uchimo mmenemo. Nde Antony anaphunzitsa pakuwatsutsa ndi kuwaunikira kuti sizoona zimenezi. Analinso kulimbikitsa ndi kutsutsa chiphunzitso cha anthu amene amanena kuti Ambuye Yesu samapezeka mu sakramenti la Eucharistia. Antony analimbikitsa kuti we have the real presence of Jesus in the Eucharist. Mwachidule chifukwa cha ziphunzitso zake zabwino zimene anali kulimbana ndi ma heretics, ziphunzitso zolakwika, Antony anali kutchulidwa dzina lonena kuti the hammer of heretics. Ndekuti hamala yochaira anthu aziphunzitso zonama. What a nickname to be given for doing good. Inu ndine timapatsidwa mayina otani. Ambiri tutili ndi mayina chifukwa cha zolakwika zimene timapanga. Antony oyera analinso ndi mphatso ija pa Chingereza amanena kuti bilocation. Ndekuti amatha kupezeka malo awiri nthawi imodzi. Kuti lero ali ku Lilongwe nthawi yomweyo, ola lomwelomwelo, minute yomweyo, nkupezekanso kuti ali ku Blantyre. Anali ndi chaulere chimenechi. Antony oyera ndi nkhoswe ya anthu amene anataya zinthu. Is the patron of lost things. Kuti mukapempha mwa uneneri wake ambiri amachitira umboni kuti zinthuzo zimapezeka. Ndi nkhosweso ya anthu amene ali mchikondi, lovers. Ndi nkhosweso ya anthu amene ali m'mabanja. Ndi nkhosweso ya anthu amene akuyenda pamadzi. Ndi nkhosweso ya anthu amene amachita ntchito za migodi. Mwazina chabe. Antony oyera pali mbiri yonena kuti nthawi ina anaona Ambuye Yesu, mwana Yesu wakhanda akumuyankhula ndi kumkumbatira. Pachifukwa ichi muzoona kuti zithunzi zambiri za Antony wa ku Padua zimaoneka iyeyu atanyamula mwana Yesu. Tipemphe kuti mwa uneneri wa Antony oyera poyamba timutsate Yesu Khristu ndi mtima wathu wonse, tisabwerere mbuyo tikapanga chisankho chotsata Yesu Khristu. Kachiwiri tikhale nawo mtima omathandiza kuphunzitsa ziphunzitso za mpingo kuti anthu ena amvetse kuti mpingo umayimira chani, mpingo umaphunzitsa chani. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto. Kalata achiwiri mutu wa 1 ndi 18 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Catherine Kumwenda kuchokera ku St. Peter Catholic Church, St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo 119. Yang'anireni ine mtumiki wanu ndi chikondi chanu inu Ambuye. Zoonadi tizipempha chitetezo cha chauta otisamalira. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 5 ndi 13 kulekeza 16. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM.
Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Akorinto. Mutu 1 ndime yake ya 18 kulekera 22. Pali Mulungu woona, ndikulumbira kuti mawu athu amene timakuwuzani sali inde ndiponso ayi. Yesu Khristu, mwana wa Mulungu, amene ine ndi Silivano ndi Timoteyo tidakulalikirani, sanali inde ndiponso ayi. Pa nthawi imodzi, koma nthawi zonse anali inde wa Mulungu. Ndipo zonse zimene Mulungu adalonjeza zidachitikadi ndi inde. Ameneyu n'chifukwa chake mwa Yesu Khristuyo timanena kuti ameni. Kulemekeza Mulungu. Mulungu ndi amene amatikhazikitsa pamodzi nanu mwa Khristu. Ndiye amene adatidzoza natsimikiza chizindikiro chake ndi kuyika Mzimu Woyera m'mitima mwathu ngati chikole. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu wa 5 ndime 13 kulekeza 16. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, inu ndinu mchere wa dziko lapansi. Koma ngati mchere watha mphamvu, mphamvu zakezo nkuzibwezeranso nchiyani? Ulibenso ntchito mpang'ono pomwe, koma kungowutaya kunja anthu nkumauponda. Inu ndinu kuwala kwaunikira anthu onse. Mudzi okhala pamwamba pa phiri sungabisike. Munthu sati akayatsa nyale nkuyivindikira ndi mbiya, koma amayika malo oonekera, ndipo imawunikira anthu onse amene ali m'nyumbamo. Chomwechonso inuyo muzionetsa kuwala kwanu pamaso pa anthu, kuti ataona ntchito zanu zabwino azilemekeza Atate anu akumwamba. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tikupitiriza kusinkhasinkha kalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto, kalata ya chiwiri. Dzulo lija tinaona kuti Paulo amalimbitsa mtima kuti inde ngakhale iwo anakumana ndi zowawa, ngakhalenso anthu aja akumana ndi zowawa, alimbikire mchikhulupiriro pozindikira kuti Mulungu sadzasiya kuteteza anthu ake. Lero tikuona kuti Paulo akunena kuti mawu amene ine ndi Silivano komanso Timoteyo tidakulalikirani sanali inde kapena ayi, anali inde wa Mulungu. Yes of Jesus, yes of Christ. Kusonyeza kuti zimene timalalika ife zinali zoona, pajatu inde ndiye kuti zoona. Paulo oyera akukamba izi chifukwa chachani? Tikumbukire kuti iyi ndi kalata yake yachiwiri yolembera mpingo wa kwa Korinto. Mu kalata yoyamba atalembera anthu a kwa Korinto, atakhazikitsa mpingo umenewo, Paulo oyera adayankha mafunso osiyanasiyana a anthu aja. Atakhazikitsa mpingo, iye anawusiya m'manja mwa Timoteyo, koma anthu anali ndi mafunso ena amene amafuna Paulo afotokoze. Nkhani za ukwati, nkhani za ukaristiya, nkhani za mavalidwe, nkhani ya zakudya, nkhani ya nsembe. Zonse zija Paulo anaziyankha mwa njira yosiyanasiyana. Ndi apa Paulo ali ku Efesus. Adalandira ripoti kuti anthu ena atuku abwera akuchita zinthu ziwiri zolakwika. Choyamba, akuphunzitsa ziphunzitso zabodza, akutsutsa zimene inu Paulo mudaphunzitsa, zimene inu Paulo mudatiuza za Ambuye chauta. Chachiwiri, akupotoza anthu kuti azilowa mpingo wawo. Nde Paulo akulemba kalata imene yachiwiri
kuwauza anthu aja kuti asataye chikhulupiriro, aime njii mwa Yesu Khristu, ndipo akutsindika kubwereza kuti zimene tidakulalikirani ife ndezoona zenizeni, anali inde wa Yesu Khristu. Chimene afuna kuonetsa Paulo ndi chani? Nchonena kuti moyo muno tifune tisafune, ziphunzitso zabodza ndi zambiri. Sizinayambe nthawi yathu, komanso sizidzathera nthawi yathu, zinayamba nthawi ya Paulo. Chachikulu tikalandira mthenga wabwino, monganso muja amachitira Khristu aku Bereya, tizikhala pansi kusinkhasinkha kuti koma tauzidwazi ndizoona, zimene akunena munthu wa Mulunguyu ndizoona. Paulo akunena kuti zimene mudalandira kuchokera kwa ife ndiye zenizeni, khazikikani m'Chikhristu. Chimene akufuna kunena Paulo apa nchonena kuti tikhazikike m'chikhulupiriro chimene tidalandira, chikhulupiriro choona. Tidzadziwa bwanji kuti chikhulupiriro ndi choona? Chikhulupiriro choona chimatsogoza dzina la Mulungu. Chikhulupiriro choona chimatsogoza ulemerero wa Mulungu. Chikhulupiriro choona chimakamba, chimadzudzula zolakwika ndi kutikokera kuti tilape machimo athu. Chikhulupiriro choona ndi chikhulupiriro chimene chimakamba zimene Mulungu akuona mu nthawi yathu kudzera mwa atumiki ake. Chimadzudzula machimo a nthawiyo. Chikhulupiriro chabodza ndi chiti? Chikhulupiriro chabodza ndi chimene chimalalika zokoma zokhazokha za Mulungu. Ndi chimene chimangolalika Yesu wauka kwa akufa, osalalika Yesu ozunzika pa mtanda. Chikhulupiriro chabodza ndi chimene chimangolalika zozizwitsa, chimene sichimalalika kulimbika, kudzidalira ndi kudzikhulupirira. Chikhulupiriro choona ndi chimene chimalalika kukhululuka. Chikhulupiriro chimene chimangolalika kufuna kupambana ndi chikhulupiriro chonama. Paulo akunena kuti tilalike inde wa Yesu Khristu. Yesu Khristu sanalalikire mediocrity, sanalalikire half measures, sanalalikire kuti mbali ina zikhala ngati zoona komanso mbali ina time apa. Ayi. Yesu Khristu analalika zimene analandira kwa Atate yake. Yesu Khristu adatuma ophunzira ake kuti alalike zimene iye adamva kuchokera kwa Atate yake. Zimene adamva ndi chani? Adamva kuti mwamuna mmodzi, mkazi mmodzi. N'chifukwa chake ndikuwuzani kuti mwamuna adzasiya atate yake nakaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo chimene Mulungu achidalitsa munthu asachilekanitse. Yesu Khristu samalalika kuti yayi Steve adzasiya abambo ake nakakwatirana ndi Joseph. Ayi, amene akuphunzitsa maphunzitso amenewo ndi chiphunzitso chimene Paulo akutsutsa, ndi chiphunzitso chimene mpingo umatsutsa. Chimenecho ndi chiphunzitso chonama, chiphunzitso chabodza. Tima bwanji pa chiphunzitso choona? Atiuza Ambuye Yesu mu uthenga wabwino. Poyambirira akutikumbutsa kuti inu ndinu mchere, inu ndinu kuwala. Sakunena kuti inu mudzakhala mchere, sakunena kuti inu mudzakhala kuwala. Ayi, kapena inu mukulingana ndi mchere. Inu ndinu mchere, inu ndinu kuwala, here and now. Tatiye tilingalire ma image awiri amene atipatsawa mwachangu Ambuye Yesu. Mchere umagwira bwanji ntchito? Traditionally timadziwa kuti mchere poyambirira umagometsa chakudya. Mchere si chakudya. Koma mchere mukauthira mwakasaizi kabwino umapanga add flavor. It enhances the flavor of the food. Chimodzimodzi ngati ife ndife mchere, Chikhristu chathu chikuyenera kuti chizipanga enhance, chizikometsa moyo wa ena ake. Tikafika pamalo influence yathu izionekera poyera. Chachiwiri mchere umapanga preserve kuti zinthu zisaonongeke. Tidalandira zoona, tatiye tizisunge. Abwera mimbulu yosiyana-siyana kufuna kuononga zoona za chikhulupiriro chathu, zoona za utatu oyera, zoona za mpingo wathu. Tiyeni time pa choona, chifukwa chonena kuti ndi ntchito yathu kupanga preserve choona. Chimodzimodzi kuwala. Kuwala kumagwira bwanji ntchito yake? Kuwala kumagwira ntchito immediately. Mukangoyatsa kanyale kandi tochi, immediately sikuti mdima umambochoka pang'ono, nthawi yomweyo mwayatsayo automatically pamawala pamalo pa. Chimodzimodzi ngati ife kuwala, influence yathu isamachitodikira zaka 10 15 kuti ionekere. Tafika pa parish, change things here and there. Mwafika kundale osatayi pamene patidikire kaye tibagwira kaye apa taonapo ma president amene akhalapo kuwala oti titotengera zitsanzo. Tate ntapempherera atsogoleri athu adindo athu nawonso akhale kuwala here and there. Change things zooneka here and now. Osati aya pampomwera apamposamba ayi. Koma tate ntilowe mkatikati mwa zipangizo ziwiri zimene Ambuye akutipatsa tsiku la lero. Poyambirira mukuona kuti mchere kapena kuwala kumeneko sikumagwira ntchito podzipanga isolate. Mchere kuti ugwire ntchito umenera kuti uphatikizane ndi china chake chimene ufuna chisinthidwecho. Kama mukufuna kuti bala lipole, mchere ukuyenera uphatikizane ndi balalo. Kama mukufuna kuti ndiwo isaonongeke, mchere uphatikizane ndi ndiwo. Kama mufuna ndiwo ikome, mchere uphatikizane ndi ndiwo.
chimodzimodzinso akhristu ngati tikufuna tisinthe dziko lapasi, influence yathu sidzaonekera chifukwa chonena kuti ife tapinda manja ndi kukayima potero. Hayi, nchifukwa mu pemphero la Yohane 17 lija Ambuyeso amanena kuti Ambuye sindikupempha kuti mwachotse dziko lapansi, koma muzateteza akhalebe mdziko lino lapansi. Ngati mchere, let us go to politics. Tikasinthe zinthu kumeneko osati ukaononga zinthu. Ngati mchere, let us go into banking, let us go into medicine, let us go into good schools, let us go into good universities, let us go into everything that is good chimene chingasinthe moyo wa dziko lapansi. Koma chimene timachita ndi chani? Timati ife tizingopanga zakumwamba, Yerusalemu watsopano, haleluya, ame. Nde muona kuti zamalonda sitipanga nawo, tikuti nza satanic. Zachipatala situpanga nawo, zandale situpanga nawo. So we let the evil people to do the things which will influence our life, including our faith. Ngati ndife mchere woona, let us mix with the world and change the world and influence the world and enhance the goodness in the world. Choyambirira. Chachiwiri, mcherewo ukamaka gwira ntchito chimodzimodzi kuwala, sikutuma tipoti taphatikizana nde ife tisanduke ndiwo. Ngakhale mchere muutire mu ndiwo, mchere ukhalabe mchere. Nchifukwa pena timati mchere wachepa kapena mchere wachuluka. Chifukwa chonena kuti mcherewo ndi mchere basi. Ife pamene takaphatikizana ndi dziko lapansi, let us remain who we are. And who are we? We are Christians. Ndeti sanene kuti poti takaphatikizana ndi dziko lapansi, ifeso tizichita za dziko lapansi. Inde taphatikizana koyamba. Kachiwiri, we should remain distinct. Tikhalebe a Khristu. Ndeti tichite business ya Chikhristu. Tigwire ntchito mwa Chikhristu. Tichite ndale mwa Chikhristu. Tili dziko lapansi, tikupanga za dziko lapansi koma mwa Chikhristu. Osati basi poti tili dziko lapansi, muona kuti mapeto yake dziko loli kutimeza. Hayi. Kuwala, mchere, ndi zida zimene tilati tizilingalire mokwanira. Ndithudi tisintha dziko lapansi. Abale ndi alongo, ife ndife mchere, ife ndife kuwala kwa dziko lapansi. Monga mchere umapita dziko lapansi, umakometsa, umasamala zinthu, monga mchere reaction yake imakhala pompo chimodzimodzi kuwala. Tiyeni tikometse dziko lapansi kudzera mzitsanzo zathu ndi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndipo Paulo watilimbikitsa kuti tikometsa ngati mchere, tibweretsa kuwala ponena nthawi zonse inde wa Khristu, choona cha Khristu. Mawu athu asakhale inde ndi ayi nthawi imodzi. Mawu athu akhale inde wake wa Khristu. Inu, ife, ine ndine mchere wa dziko lapansi. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Jingle